Dios derrame muchas bendiciones para todas las personas que nos estén viendo y nos sigan en las redes sociales. Mi nombre es Brian Suero, de Talleres Suero, y me gustaría que te quedes con nosotros viendo este video para que puedas ver el contenido que tenemos el día de hoy y el caso estudio. Dios te bendiga grandemente, queda con Dios. Dios derrame bendiciones para todos. Aquí seguimos con otra parte del vídeo del Hyundai Avante que tenemos. Este fue el que nos llegó en grúa. Ya le hemos puesto algunos de los ramal. Hemos hecho algunas revisiones previas. Hemos puesto algunas cosas prácticamente para probar. Prácticamente que dé estar, pero aún no hemos conectado lo que es la herramienta de diagnóstico. Miren, este vehículo, como llegó, prácticamente ha sido lo que vieron los videos anteriores. Vamos a ver, así es que nos ha llegado, así lo estamos cogiendo. Para los que no han visto los videos anteriores. Entonces, miren, aún no hemos conectado la herramienta de diagnóstico. Tenemos varias herramientas de diagnóstico aquí. Antes de conectar, aquí hay varias herramientas de diagnóstico. Antes de conectar, no hemos conectado ninguna todavía porque estamos enchufando. Miren, ese es todas las piezas que estaban dentro. Ese es el tanque de gas que le adaptaron prácticamente con su convertidor de gas convencional, como que si fuera un Corolita de esos antiguos o de los carros, prácticamente carros públicos, así. Entonces, antes de hacer todo eso, estamos verificando con el diagrama prácticamente el Data Link Connector, esta parte de aquí. Esta parte de aquí, antes de conectar la herramienta de diagnóstico, porque con todo ese picadillo de cable que tiene este vehículo, prácticamente, miren el tanque, lo hemos instalado atrás, pero aún no tiene ni bomba de gas ni nada por el estilo. Pero el vehículo no da estar ni nada, miren. Le pusimos el tanque ahí prácticamente, pero necesitamos ver que el vehículo dé estar, que dé por lo menos encender. Entonces, él no está aún presentando nada aquí. Tenemos que verificar esa parte. Entonces, el vehículo le damos a encender y no da nada. Miren cómo se va allá. ¿Se ve? Que está saliendo. Entonces, antes de conectar la herramienta de diagnóstico, estamos verificando aquí con esta herramienta. Aquí tenemos el diagrama prácticamente. Aquí. Esto es prácticamente esta parte. ¿Entiendes? Estamos verificando que no esté en cortocircuito y nos pueda quemar una de las herramientas de diagnóstico que están allá en la mesa. ¿Entiendes? Por eso aún no la hemos conectado. Estamos verificando que esté todo correctamente aquí. Y tenemos lo que es la información técnica. El manual, cada pin donde van. Estamos verificándolo con esta herramienta. Ve que me logro enfocar bien con esta herramienta. Así que me he quedado solo. Entonces, bien, me cuesta enfocar. Pero nada, estamos verificando todas las conexiones prácticamente con esta herramienta. Ahí logré enfocar mejor. Estamos verificando con esta herramienta. Vamos a verificar con el osciloscopio lo que es la red de comunicación. La red de comunicación, que es muy rápida. Aquí prácticamente. Y las conexiones. Entonces, yo voy a verificar aquí lo que es alguna de las conexiones. Desde que estoy solo. Vamos a verificar aquí. Ahí me dice que tiene 12 voltios. Según dice el manual, debe tener en el pin 16 12 voltios. Entonces está bien.
Entonces, en lo que es el pin 4 y 5 debe de tener, déjame ver, en el pin 4 y 5 debe tener tierra. Ahí está marcando que hay negativo. La herramienta está marcando que hay negativo. Ahí sale que hay negativo. Entonces vamos a verificar el otro pin. Sale que hay negativa. En teoría el equipo debería encender, pero tenemos que verificar otros componentes también, lo que es la red de comunicación, que no funcione bien y correctamente. Entonces la red de comunicación tenemos que verificarla con el osciloscopio, porque la red de comunicación se mueve tan rápida que no la podemos ver ni con un multímetro. Tenemos que verificarla con un osciloscopio. Entonces por eso tenemos aquí ya el osciloscopio está seteado y vamos a ver que haya red de comunicación. La red de comunicación es esta que se ve aquí, esta que se ve aquí, que viene entrelazado. Los cables andan siempre entrelazados. Esta que se ve aquí, los cables andan trenzados. Entonces voy a verificar con la herramienta de diagnóstico. Dice que es en el pin 14 y 6. Miren, ahí está. Esa es la CAN low. Así se ve ella en el osciloscopio. Entonces vamos a verificar lo que es la CAN high. Miren, así es que se ve. Ella es tan rápida, ella está enviando mensajes a las demás computadoras. Ese es el lenguaje que hablan las computadoras para comunicarse. Esta computadora de aquí envía información a esta de aquí, que es la de el volante de aquí del guía, más a las demás computadoras, a la de motor, transmisión y las demás computadoras. Bueno, pues muchas bendiciones. Así vamos. Vamos a conectar una de las herramientas de diagnóstico, porque en teoría dice que está todo bien allá en el DataLink Connector. Bueno, pues muchas bendiciones y queden con Dios.